Bugün Hatay Defnede bizden önceki ustalar petek takarken askı aparatının bindiği yeri boruya denk getirip boruyu delmiş. Bizde Tamire geldik ilk önce kaçağı tespit edip Kombideki su sürkilasyonunu durdurduk. Ardından petekteki suyu boşaltıp peteğimizi söküp delinden alanı kestik. Daha sonra hattı dışarıdan alıp sağlıklı bir parça olarak tamirat sağladık. Sizlerde Hatay ve ilçelerinde su tesisatı kaynak kalorifer işleriniz için bilgi alabilirsiniz. Ve finalde kontrol test ettik. Bu tarz ve genel rutin videolarımı paylaşmaktayım. Beğenip abone olursanız sevinirim. İyi seyirler.